media korte atum aphan nelitum APHLC 108 Bokajan APHLC LA committee pen kardom pajir-iklo. Lapen nelitum dak Bokajan LA committee along, LA committee atum pen nelitum dak pini dak kechetong an ke Central Committee Joint Secretary anparta Bokajan LA Women in-charge akehaipi Anita Mech alangli henlo madam. Lapen pu Adivasi akhei pen akehai Michael Keshok. Lapen chenglok nelitum dak kaprek an abang ke neli pachini adelo. Pini tarik 16 December 2024, nelitum press meet kepadopon alamthe aputhak ke nelitum social media along ta theklonglo. Je la non penap kevangji penap arni la APHLC pu amen nangchikrongdun pen penap arni latum thetan amei kebiji pura asong asong lapen kaprek kaprek dak jongkon dak ke tema setame Sixth Schedule ateng ke alanglitum general ke pinchong un-e, lake paragraph 20 along ke tribal area pusi Sixth Schedule constitution along dak tokpon dak do. Seta halatum abang ke Sixth Schedule alam ateng pen ta thangta ave. Lasi general si kepha, pine komane businessman pen chenglok, community kaprek kaprek puta specific jongkon dak ke. Lasi halatum aphan nelitum pen pini solangdo Karbi arat atum aphan kepachini ponji pu abang ke manghudun depin pen halatum ke NGO chot APHLC ahok pini nelitum Central APHLC akehai Sar J I Kathar a-president pen kejapon a-APHLC henlo. Lapen akaprek atum an abang ke lake kachikrong thap chot. Lapusi neli areng kelok alam pen ithe akipu do. A coward died several times before their death pu alamthe ke lalo, BJP atum APHLC asong aphan nangkaphere ongsi APHLC amen en pensi alanglitum pini klempa. Lalo, lasi nelitum lasi pudampo, alanglitum ke kaprek kaprek abidi pen APHLC aphan jakong nangpapo, bisi alanglitum lapuson ke keklem apot haladak komatlo kachepehemphu ponji. Lapen a-symbol pen chenglok a-flag a-color anta alanglitum nelitum pen ke lake akaprek pik si alanglitum klemparlo apot nelitum la nanglitum a-media athengno pensi nelitum alanglitum aphan pinrem la non penap kedoji pu aphan abang ke. Lasi kadokave arat atum aphan manghudun depin pen ilitum haladak dunde si keme ahokpet APHLC pu kanachikrong atum kali lake ilitum methang ha mentuni pen paragraph 2 subparagraph 7 ke council a-law selam nangji pu a-case nangkehai tang ta do, latum lahai alam ta ningjeje. Lapen mo pen neli puponlo paragraph 20 ateng pen ta alanglitum dak thangta jongkon dak de pulo tangte latum ke kapamanghuji aphan chot. Lalo lasi nelitum apor pen nelo po latum ke NGO chot. Lasi political party politics alam jongsi chingkiji chethanji pulo tangte organization pen ke political atum aphan hara alanglitum aphan penap Article 244A alam kopusonsi kadokave arat akemang ipengvet kedora chesong rap pen nangji ma pusi alanglitum athe alamthe pi enpon he. Setame organization pen ke pini kaprek kaprek organization atum ta dolang. Je lason Article 244A aphan jongsi kepachunji pulo tangte pini election pen kepahai ali avedetlo. Pini non kikhibom council atum aphan le pudamon, pini MLA atum aphan le pudamon, ha central along parliament along MP, dak Karbi Anglong NC lapen Dima Hasao pen hala Amarsing Tisso aphan election pen kepahai ke. Komat alongsi hemprek hanglang, alanglitum si pini national party lo, ruling lo lapen la department kethom anta central dak lapen Assam government anpar ke council anta. Alanglitum si hemprek ke kevanlok nangpo, kehang nangji atum kalilo. Hala political party atum ningke ke-un-e, keklemkle le organization pensi ako non ke Article 244A alam kachingvaiji pura kadokave arat aphan kehang pon puke. Lake chekeng damde, nelitum pen kipuji pu abang ke lasi. Haladak ke nelitum manghudun nangji, lasi neli ale athe pi pulo. Si nelitum along dak akhei kaprek atum dolang apot la Sixth Schedule ateng pen tribal akhei angbong dopo si aphrangsi neli pu akehai Anita madam alangliphan si apor pipo. Press and media, আমি আজি বেছি ছাৰপ্ৰাইজ বি নহয়। APHLC-টো ষ্ট্ৰং আছে, জানিছে এনেকুৱা একটা বস্তু আহিব কৈ কিনে আমি জানো। এতিয়া নতুন APHLC form কৰিছে কোৱাটো, it's a just self style APHLC hoise. J.I. Kathar 11 years tai laga workers khan kam korise. Iman din pra kam kuri, kuri, kuri kene ahi kene, tai khan jani ase, other parties khan to itia to weak hoise. Entire North East knows that APHLC is very strong in Karbi Anglong. Eikarne tai khan itia to upai nai, kiba ekta nohole aru ahibo baki. Itia ekta APHLC khulibo kali porohi, itu ekla nohoi, baki aru ahibo. Kintu ami eku tate bhoi kuribole nai. Amar APHLC to J.I. Kathar, Angtong Ingti bilak kiman strong, hard work kuri, borkhon dile bi, rod dile bi, pahar upor jungle sob beraise. Itia juntu APHLC form korise, sihante etu koribo parisile? Were they, ekhon konoba jagate enika organization te enika strong pra kam korise? Nohoi. These are all puppets of somebody. Aru apni khan nije jane, haribole party khan laga puppets khan he ase etu khan. Ha, tai khan ahi kene amar dukhiya manu, villagers khan, dukh kuriya, etu khan ke sabole para manu nohoi. Etu tu, it's politics. Politics te kisuman politicians to ase, kamabole jai ase. Kisuman politician ase, nijor desh karne, nijor manu karne patriotism tu dekhabole aha manu khan ase. Amar itia APHLC J.I. Kathar laga leadership, Angtong Ingti laga workmanship, eibilak aru amar party workers laga workmanship para bishi bhal kam tu ki ase kole tribal unity ani dise, which is the most important. Itia North East, entire North East karne tribal unity important. Itu importance tu tai khan ani loise, itia tribal sob mili jaise. Itia tu tai khan, amar bosti manu, gaonlia manu khan laga brain confuse kuribole ani ase itu party khan. Eikarne ami onurodh kuri ase amar gaon manu bilak hobi, youth bilak hobi, women bilak hobi, bishi temptations ahibo itu, itu, itu. Kintu ami koi ase, amar manu tu sob mili kene tribal unity J.I. Kathar under te kam kuribo. Aru koa rokom beleg party bilak itia nathakibo, itu jani ase. Not only Karbi Anglong, apunar tribal unity tu apuni nije neighboring states te janibo pare kiman united ase. Eibilak itu karne ami neherai kene ami unitedly stand kuribo lage. Aru itia itu kile APHLC notun tu born hoise? Poila pra kuribo lagisile APHLC. Aji ami khan sob gas gasoni kuri kene kheti nirani kora pisot ki karne jhap mari kene ekta APHLC kuribole hoise? Itu ami khan amar manu bilak anpar ase jani kene, nohole ami eibilak ke confuse kuribo koi kene aha he ase. Eikarne ami sob mili kene itu confusion te najabi, J.I. Kathar laga leadership te ami khan sob bachibo, ami khan sob unnoti hobo. Koko thok keson thak thaksi ne ta ripok dolo. Ne ta ingchirduk, nangtum ta ingchirduk. Nangtum kesodak ason ne ta sodak. Nangtum nangpiso oso aphan kachinso ason thak thaksi ne ta chichinsolo. Lasi ne nangtum aphan nangchiningri abang ke khei aphan ta klem sinang. Mo khei, khei aphun kimo along nangli ta avedet po, neli ta avedet po. Lapen ke monit ke itip maha nangthek tangte batai pharo thithe. Itip na ji kethiji. Apotsi laso itip na kethiji thithe ko ilitum klem tangtang ta kimi, klem tangtang ta kimi klem. Heno tangtang i pute Osama bin Laden an chikrong pino lili pui ke. Ako klem i pute imut chedongprat klem ona. Imut chedongprat klem ona. Example neli endamdetpo. Ilitum akhei along kachesong avi hedi kave ajoine si neli pu nangkokpo. Bang pen pangbar dam pule ilitum akhei aphan chelang rok lapu kali. Pini arni Nagaland along mothers of all arms organization lo de. NSCN-IM ton alam ta lirok nangkok. Alanglitum ka-demand ke lake out of constitution lake. Kopilo alangtum demand ke separate flags pen separate constitution si alangtum. Pini arni anta latum a-talks latum Government of India pen latum pini anta chepajujelang. Athema latum along kachesong avi hedi ingsam si lang nonta. Korling te korling, ilitum le pu parleng leng phat damri hedi. Lapuson thaksi latum kachesong pini anta korling lang. Penang an alangtum kepapluji aphan klemlo. Kopine akhilo kethovi to lason thaklo. Konat aphan ke NSCN-IM ke kopipine United kopipine som reformation ko thakpiklo. Lapu-an kethak angbong sami latum pini arni ta jong. Lapen ke latum pini arni chesong. Koi pusi example leke nangkok. Itum Karbi atum ta hedi, klem tangtang de mu chedong pran ni. Tapi ahemprek mata hang hedi nangji. Pini nelitum keklem akam, J.I. sir, alangli sar ru apor. Inglong arlok ha Singhason ha Tarapung Borpung kita lapu-an kachepaduk komat aphan lo. Aduk jangplung jangplung. Alangli methang gari ta chedoi jung set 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 tin. Alangli gari chedoi jung set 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 set. Lapu-an Inglong arlok kidung kopi pulo. Pini arni Karbi Anglong arat atum adok ano Sixth Schedule pu alamthe chinilo pulote, komat ajoine lo pulote ningkan 15 Congress kachari apot kali, ningkan 15 ASDC kachari apot kali don atum lagi. Lapen nanglitum kache-accept tu lagi. Lake Kathar sir kesangse pin keklem ajoine si pini arni Karbi Anglong atok no, a East West la ajuka Dima Hasao atum anta, hadak anta Sixth Schedule pu alam kachinilo. Kedamtang ilitum theklonglo, inut a-Karbipi Kinche aso pen kachebohong, ladak ilitum ke Sixth Schedule adim ke pusi pu. Pini Sixth Schedule adim ke pu kipu thekdet ke komatlo. Komat aphan si credit pinangpo. James Hanse aphan credit piji ma? Charjus na. James Hanse aphan si ilitum a-credit piji ma? A-credit kipi nangji ke, akachoro kipi nangji ke, akhai J.I. Kathar sir aphan si ilitum a-credit pi nangji. Kopi apotlo pulote, alangli ajoine si komatne ani marni neli adim aklong neli tengnedetlo. Te office tame alangliphan kachoro ke lapu henlo. Kapuri alangli do-odet tahai mene. Kapuri komatne class 4, 5 si puri chot tahai mene. Sitame Sixth Schedule alam alangli pudundetlo. Dak nelitum Sixth Schedule adim ke, itum amar Sixth Schedule jaga. Kupusi kipudun thekdet. Lake J.I. Kathar sir sangse pin kachepaduk kethan apotsi pini arni lapuson nangkeklang. Lapuson amonit nangkeklang. Lasi neli kipuji abang ke James Hanse aphan abang ke alangliphan ke rong masi pavang long timi. Non alanglitum parent body formation ke apenaplo. Apenaplo alanglitum. Tame arong rong damji mati di. Achaki chakor nangchili nangkoipo, workers nangchili nangkoipo. Laso abang ke rong masi nangpadun longledet ding alanglitum. Nelitum kachonghiri abang ke. Karbi Anglong arat atum aphan abang ke. Kopi apotlo ma pulote lake montri chobai lake. Montri chobai lake. Amethang adet akhei aphan kachejordetji abang pulo. Pini hijin meme lo ke alangli keklem akam, diya ta un-edetlo. Neli ke nangli pupu itum lo, nang pusi pudoklo neli ke. Lapu-anlo neli ning mane kejangje. Lapu-anlo mane neli ning kesojo. Mane ilitum hedi. Komatne keklem mesen sen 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 lo te itum Karbi angbong abang ke laso bi abang ko. Lake kangthan nangji. Rajniti ta pathu nangji. Thak aphan methan bonai dana. Bongkru aphan meng bonai dana. Vo aphan phirui bonai dana. Aki aphan akilok bonai dana. Phili ma, phili na. Netum thek lapuson a-politics ke. Thak de, thak ni, netum thek ke. Netum klem thek ke. Oh, netum thek thek kali. Khei aphan ta itum chelang nangji. Rajniti, rajniti, politics, politics mein sab kuch hota hai, ye baat nahi hai bhai. La kali. Politics along bahut accha ta chok ji lapu kali ho. Ekhei alam do. Ekhei le virdet te Jisu aphan ta adong bang di. Ekhei le virdet te bongkon bongchin ta hem hem anam hemphu anam ta pu bang ale ji. Laso alam kaike ta neli puverlo. Ekhei aphan first ko itum priority chipi sena. Ekhei le virdet lote komatsi longri kelang bang dolang mati. Ekhei le virdet te komatsi Hemphu Lokhimon mata adom archo lang. Ekhei le virdet te komatsi Jisu aphan ta adom lang. Komatsi le hem hem Hemphu anam aphan adom lang. Lasi James Hanse nangli kachomatha, labang ke itum ningdukpik an. Lasi pini press meet kephan nangkok ke lahenlo, Karbi Anglong arat aphan neli message ke lahenlo, je nanglitum manghudunri, nelitum non pusitame dovek lang, lapen kevang nang dovekji, lapen nanglitum apharman, lapen den along apharman nelitum kachesong kaike ta ingkoi detji.